Tuni nikho hi Lamka Kanggui Jiribam parking in vetlha diu ahin na. Chulai ka umna ahile Peace Ground koma, petrol pump koma khu ahin. Lai hi asung ahin na. Simple thet ahoi mama jengin. Ijakai ticket namu jing thei diu ahitai. Kave leu chun lai kita ahi na. Ticket booking counter Lamka to Phaitol Jiribam Public Transportation. Ijakai aumin na. Lai hi bailam chan hung holdoh jeng thei ahi amun hi. Kipa ume ho, nia kimuto jeh uvin na. Ngo sir. Ho lai no counter hi neo khat. Above kiti le. Iti jeh pen ta nahon u ham, ahilou le iti lha a na kipat u ham ti ho hi neo khat. Nei ga seipeh vo na. Hila chu Tuibong Forest Gate na khu ana kihong ahin counter hi. Ipi a kihong ham iti le. Eiho nam sung boi jeh a, Lamka to Kanggui Saikul, nunao chapang kilematna dinga hiche hung kigong lou ahi, ti kaga seidoh nom in chule. Tila chu Tuibong Forest Gate kona ahin tuin, hiche lai Tuibong Khopi Veng Nel Oil Pump. Hiche lai hi permanent a, hiche lai mun hui ding tan, koi tabang. Kanggui chenom, Saikul chenom jongle hilai ticket nahung kibook thei jeng u ahi ti hi kahin seidoh nom in chule. Chomkhat jou le, Lamka to Guwahati Shillong jong direct kal a hung um ding ahin chule. Lamka to Jiribam Phaitol Kaimai kiti ho jong. Abona lai a hi counter hung kikop ding ahi ti jong kaga seidoh nom kit e. Oh, kipa ume ho, khuti le, alangkhat a Lamka to Kanggui lang a mi tam thim ji tho uvin na. Hiche hi hapta khat na ijat vei nache uva, chule aman hi ijat nalah u ham ti pa neo khat. Hapta khat le hin thum vei akiche in. Chule a bhara rate hi ahile, mi khat a 3000 rate jon ahi jeh a chu, chule sum le pai a kisulut jong atam in line a, chule thao thum jong atam in, hijeh a chu 3000 hung kibol ahi. Jiribam hi la ijat chan hung hi ding ham? Jiribam hi 2000, 2500 ho hung hi ding. Oh, ti dan ham, Jiribam khu gamlha joi lou ham langkhat na? Gamlha joi a jong la normal jep. Oh, kan sei thuri ta jo. Kipa um behseh, hitabang nin hondoh uva na, nampi a dinga jong thil phatah ahin, alou thei lou a kin le dong ho a jong. Neo khat tu chun ijakai na ngai tauvin, Kanggui lam, Lamka lang che ding dan hi red zone ngen ahi jeh a khu neo khat 3000 kila ahin, Jiribam lang hi isei ma bang uvin, neo khat lhom deu deh hin a gamlha kilometer lang panga gamlha jongle isopiu Milong ho khu la kiho ding ahi jeh a khu, tijat um behseh lou ahin. Hijeh a mipi te hon na hetthem diu. Ipi jeh a Kanggui chan chu 3000 kila ham ti pa chu asei tan he o hin na tijat um ta. Kisei dan risky le na hin driver ho dinga jong. He o tua hi, hiche counter hi kum le lhonga hung che jom jing dinga nabol u ham ahilou le phat chomkhat a ding bou ham? Hiche counter hi eiho idam sung uva ding hung hi dei ta ding ahi chule. Hiche ban a themkhat kaseidoh nom kit in, chulai mun hi ahile koi tabang gina alhom a, khulang ahile sang val a kipan jing ahi. Driver ho hijongle, passenger hijongle, gina tum um le, driver ho chu ahile 200 a kigisah ji ahi. Chule passenger ho vang chu 300 a kigisah ding ahi. Lai sunga. Seidoh ni, lai sunga hi. Passenger ho, jan nahung lhun nung uva, na vaigei nung uva, na veng u ahilou le, na kho na ga chen diu va, gari hahsat jongle, hiche lai mun a hi lamkai ho toh na kihetto leu, man baicha na kipai pai jeng thei u. Bu le me vang chu amaho na phat po dungjui na ngaipi diu, na ngaitopi diu tante. Ipi le Jiribam lang hi he o, ipi ham kikhetna Kangpokpi lang toh? Jiribam lang hi kikhetna hi. Man ga lhom deu jeh a chu na. Alampi chu sao jo ahi, a kilometer chu ivet na le. Ahivanga chu themcha keh hi, eiho, isopiu thinglhang mi ho kiha jo dei jeh a chu, bhara hi hung lhom diu ahi. Ahethem lou jong tamtah um ding ahin, ahivanga chu, tunia hi hethem diu ahi. Ti jong kaga seidoh nom kit e. Ale he o, kipa mama jingin, nangho hi Lamka pat na kipatdoh teng leu, Kanggui lang na jot teng leu, inam ga kisei jeng le seilou va het ahin, amaho toh na kihetto masat jiu ham, line a clear teng le bou, customer ho toh na po jiu ham? Defence lang hihen lang, eiho golhang lang hijongle hetsahna hin pe dungjui uva kisol ji ahin, chule amahon aboi jongle aboi dungjui a kei koma hetsahna hin pe uva gari hi kisol ji lou ahi. Kipa umin, tua sei chu na hethem tauvin, line a clear lou a, la customer amo po lou ahin, safety mama jingin, tijat um thei anga langkhat in lamkai ho fel uvin, na chena diu, na lhunna diu kho, theng nam, theng hi am ti pa na kholpeh jiu hin. Hia chu koima na mo lungneo lou diu, nangho personal gari a jong na mo che thei jiu ahi nai, hijongle lamkai ho toh, hiche langa mo kihetto jing u ahi ti pa chu kahin phongdoh in. Jiribam lang vang na sei ma banga chu pao mo lou a, tijat um ding behseh lou chu na. Tua main point chu naicha kilhung ahi vanga, KPI lampi jeng u na. Le Saikul chan na drop mu vem? Saikul chan ki drop. Oh, ijat ho na la be Saikul chan a ha? 3500. Saikul chan 3500 ahi kit ne. Hoilai ham ho na parking mai Kangpokpi a? Kangpokpi a hi counter hi ahile, IT Road Forest Gate a khat um in, chule Novice Salon iti khat jong khat um in, IT Road mama hi chong chu. Nute Kailhang mai khu na opposite. Chule Sapormeina a police station kom chat jong khun counter khat um e. Saikul toh, Nemcha Pharmacy kiti khat. Saikul Hill Town Bazar a. Counter hong choi le Oipu Mangcha, ama doctor Simcha jong ahi. Miching mipha, chule mi kitah khat jong ahi ti jong kaga sei nom kit in. Kipa me, i khat ga dong kit leng, heo tua hapta khat na gari ijat vei vel na sol ham, tulai ding na? Hapta khat a hi thum vei ka sol ve. Thum vei gari, thum chu thum na nei em na? Hello. Gari chu tamtah chi ji. Ahivang a hapta khat a chu thum vei hi chi ni nikho hung kipe. Chu chu anikho hung kisei dan tin. Anikho hi sei a le. Ahi chu. Thu lik pai pai. Thu chu i khat ji in tua ahi chi kisung num mo. Yo le. Henge, henge, anikho vang chu. Diu ham ti jong chu na. Chi nampi ho ding kigel ahin, sap pao vang kimang lou, Meitei pao vang kimang lou. Langkhat a lik jong le chi kihon, adih chat kasei doh pou ti pa na het diu. Nang nom le i jalen mun nau lai a location ko teng kan pe din description a. Kipa mama ding in tua chu lamkai pu na sei ho hi soh kei ta. Personal gari kitol a tija sasa chi sanga amahon ijakai line a la to ju ahin, langa um ho ko to. Ya, ti tijat nan ti beset um lou ahi. Kipa me ho. Oh, kipa me, kipa me. Hiche lai counter a giden jeng thei ahi. Nomang anom in. Chule lai bathroom ima jong um in na, vaigei ho dinga jan khang jan noiya lai office toh kikop ahi. Man vang toh lhom che khet. Peace Ground a kona hung hon gave leu chun, chulai ka umna nan mu chet diu ahin. Lai Indian Oil pump mai chet, achung chet ahi jengin, ajo teng le kan vetsah diu ahin, bridge umna lang. Lai office sung ahin. Lai a hi gave leu chun sima simple aman toh kitoh a lai Dunlop na pe diu ahin. A lamkai ho amaho ahi jeng uvin. A nang kal tou le hi jeng lang Tuibong lam chi pai pai na hi. Lai a gari hung tinga jeng te hi. Chule thil le lo nan thot nom jong leu, parcel charge um in tin. Imacha boi lou hi lai tia hi. Chi tha te hi.